Si quieres disfrutar de una bebida refrescante, sabor a frutas del bosque y que además ayude a tu sistema digestivo, entonces te recomendamos probar Ego Frutas, suplemento alimenticio que contiene entre sus principales ingredientes extracto de regaliz. ¿Conoces las propiedades del extracto de regaliz? De acuerdo a diversos estudios, esta hierba procedente de Europa mediterránea y de Asia Menor puede favorecer la correcta circulación en el hígado, a que crezcan normalmente sus células y a que funcionen adecuadamente, reducir las secreciones o jugos del estómago, así como la acidez de los mismos. Debido a estas funciones, el regaliz puede ser útil en el manejo de la dispepsia o mala digestión, caracterizada por sensación de sentirse muy lleno después de comer, dolor en la boca del estómago, inflamación, náuseas, vómito, sensación de querer regresar la comida o reflujo y pérdida del apetito. También puede colaborar en distintos procesos inflamatorios, siendo bien recibida por el sistema digestivo, dándole una sensación refrescante y por lo tanto calmante. De igual manera, el extracto de regaliz puede ayudar a disminuir la fibrosis hepática, que es un cambio en el tejido del hígado que impide que funcione adecuadamente y que puede ser consecuencia de diferentes factores, como el alcohol, exceso de grasa en el hígado, entre otras. Coopera con tu digestión y disfruta Ego Frutas a cualquier hora del día. Te recomendamos llevar una alimentación adecuada, rica en fibra, frutas, verduras, cereales integrales y baja en grasas.